Totalman fo. Mo redir li o e for. Antouka, mwa, kom le prezidan di parti, e mo sir tou mo bann kamarad otour mwa, e mem Jean-Claude Bartoli pa la, zame nou pa'nn negosie, koz koze, oubien abord le size d'une possibilité d'alliance avec kik ot parti politik dan Lil Moris, y compris le Parti. Mo redir sa for. MP azordi pe konsantre lor konsolidasion, lor konsolidasion nou bann striktir. E pou nou, azordi, mo redir seki nou dir partou, les choses sont encore floues au niveau de la scène politique. Zame Lil Moris pa'nn trouv li dan enn brouyar politik koumsa. Personn pa kone ki lalians pou ena dan prosenn eleksion pou vini, dapre mwa. E pou nou, seki interes nou, se konsolid nou bann striktir, nou parti. La, nou ena enn seri reynion ki nou pe fer, nou ti Rose Belle, Bambous, samdi dernie, nou ti dan nimero 15, lindi, nou pou dan nimero 16. Nou trouve nou pe organiz enn forum demin, mo fek dipoz la. Nou pe konsolid nou asiz, nou pe inplant nou dan bann sirkonskripsion. Kan eleksion vini, nou gete ki nou fer. Nou kone ki dan Moris, se enn ze dalians ki opere kan eleksion vini. Nou pa bizin koz manti, malonet, nou pa size la, nou kone. Depi lindepandans, tou gouvernman finn fer lor baz enn lalians. Me le MP napa prese azordi pou al diskite, pou al negosie, pou al finaliz ninport kwa avek ki ke se swa an term dalians elektoral. An tan e lie, si la nesesite se fer santir, nou ava gete ki ena. Me li fo dir ki nou fini negosie, fini gagn tan tiket, tan tiket, li pa vre, absoliman. Monsieur Philippe Ao Ting Boon, président de la Commission olympique de Maurice, inn oz dir dan so konferans de pres ki laz ou linn touse ek li bien kamarad avek KC Thiruvengadam. E avek ki lezerte li dir sa, li avoy sa a bann zournalis koumadir li pe avoy enn boul ping-pong. Mwa, zot kone li enn spesialis dan ping-pong. Ki sa ve dir? Sa ve dir Jessica enn mantez, ki misie KC inosan. De kel drwa sa misie la, kan ena enn zafer an kour an Ostrali, li kapav port enn zizman? Pou nou, dan mouvman patriotik, se enn laont. Patriot, pardon, enn fam patriot. E le mouvman patriotik, nou kondann tou seki e cover-up. Nou kondann tou seki e demoralizasion e imiliasion de nou bann atlet. Zot rol, se okontrer pou amenn sa bann atlet la a enn o nivo pou zot kapav reisi dan zot bann spor. E anplis, pou konklir, depi yer ki nou tande ki ena bann dirizan de not Komision Olinpik Morisien inn kokin bann liminer dan enn lotel. Donk se vreman aberan ki kapav ariv sa nivo la. Donk nou demande ki ena revokasion misie Philippe Ao Ting Boon e osi, poukwa pa, enn disolision de tou sa komision la. Komision Olinpik Internasional bizin intervenir, dapre nou.